Mamung bosturangan dongjajok, aiwarangchina bale cha·anga. Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Da·alni video-de ian adita mongma jakrang re·baenba ian West Garo Hills, Tura Dalu rama 12 mile sepang jolo donggipa je songba gittimni bimingkon Rangminggre inenba mingachim. Ua songo ian saniba abita ong·engnaba donga, saniba nogipa ong·engnaba donga. Ian bini pring attamna dake cha·enggipa dokan nokko ian pe·e galangaha. Koborko man·soani gitade adita dokanni bosturangkon nosto ka·e galanganirangko man·aha inenba uiatanirangko dakatenga. Indake ua duk ong·e agananirangko dakenga. Unigimin na·simana je kattarangko agana skangba, da·o na·sima sakantian iano bini agangipa kattarang baksa video-ni clips-rangko nikangna gita man·gen. Iarang mejattamo chingni dokanko mongma kal·aka, bostu gimikkon man·jajok chinga. Showcase-rangan, almerarangan bi·priprijok. Dongjaha mamungan ibo. Mamung bosturangan dongjajok, aiwarangchina bale cha·anga. Nokko andike jilpaksrangan ibo, ripengrang. Iarang nibo bosturangan dongjajok. Ia chair-rangkon akpripie donanga. Iarang nibo ripengrang. Mamungan dongjaha. Obostan dongjaha. Ia dal, merong, chini dakgiparangan dongjaha. Salantio chinga iako dokan dakemna cha·paengachim, attamna pringna. Da·ode iako nosto ka·aha, dongjaha. Chingna mamung dakchakanikoba chingna dongja. Chinga dokanrangko dake cha·paengachim attamo pringo cha·na gita. Iakon nosto ka·e galangaha. Dongjaha nibo ripengrang, mamungan dongjaha. Dalrangkon akpriprie cha·chemchemanga, merongrangkoba bon·e cha·anga, bostu gimikkon bon·e cha·anga bisong. Nibo ia ripengrang. Iarangan ong·a, mamungan, iarangan ong·a ripengrang, dakemna na·simang dakchakna sika ong·ode, angni account number-ko anga on·atenga, angni description-o on·atenga, dakemna na·simangba donation ka·na sika ong·ode, ka·na gita man·gen. Na·simang ka·sachakodemo, iakosan agane uiatenga. Sakantikon mitela. Da·o na·sima sakantian je video-ni clips-ko niahachim ba nikahachim ian West Garo Hills, Tura Dalu rama, 12 mile sepango donggipa je songba gittimni bimingkon Rangminggre inenba mingachim. Ua songo saniba abita ong·engnaba donga, saniba nogipa ong·engnaba donga. Bini pringna attamna dokan dake cha·enggipa dokan nokko ian mijar walni seng·nachibara 2 baji ba 3 bajimangni somairango adita mongma jakrang re·baenba pe·e galangaha ba nosto ka·enba galangaha. Koborko man·soani gitade dokano adita bosturang dongachim, chong·motan dal, merong ba una agreba nana rokom bosturang bang·achim, ua gimikan nosto ong·anirangko man·aha inenba uiatanirangko dakatenga. Unigimin ua uiatanirangko dakatenga, chong·motan chinga maming chol dongpacha tangka paisani bidingo bilongen bilgri ong·a, chinga mai cholchi da·o ian dake dokan dake cha·taina gita cholko man·gen inenba ua uiatanirangko dakatenga. Indake ua A·chik sakantion dakchakaniko bi·atenga. Na·sima sakantinan ia screen-o mesokatenga account number-ko, na·simangni namnika gita dakchakaniko on·atna gita man·gen ia screen-o mesokatenggipa account number-ona. Ia ong·a obostade uan mijar walni 2 baji ba 3 bajimangni somairango ia a·sel ong·aha. Chong·motan Tura Dalu rama 12 mile sepang jolo donggipa je songba gittimni bimingkon Rangminggre inenba mingachim, ua songo ia a·sel ong·aha. Unigimin ua jolo songdongenggipa manderang ian dake mongma jakrang walni somai ong·jamena, salni somai ong·jamena bang·e re·bagenchim ong·ode, bilongen simsakpachina inenba sakantikon kan·dikgipa mol·mola baksa uiatanirangko dakatenga. Iarangsan da·alni na·simana kan·dikgipa koborko uiatanide, nisoenggipa pilakkon mitela.